من حضرة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته أجمعين ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا وقراباتنا وأجدادنا وأجدادنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا أرواح المسلمين والشهداء. وإلى الله هذه القضية وأن تقضي حوائجنا وأن تشفي أمراضنا أمراض أهلنا وأولادنا وأن تهب لنا وهب الذرية الطيبات وأن تدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب على هذه النيات وعلى كل نية صالحة وعلى كل ما نبي سلفنا الصالح. شيء لله لهم الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat zuhur yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin, kita berada di tanggal 9 Dzulhijjah Muharram, tanggal 9 Muharram. Hari ini mudah-mudahan yang puasa sampai puntung. Hari ini hari Tasu'a, besok hari Asyura, 10 Muharram, Jumat. Mudah-mudahan besok juga bisa puasa karena fadilatnya menghapus dosa setahun yang lewat, dosa kecil. Dan disuruh besok banyak membaca tasbih Nabi Yunus, kemudian istighfar Nabi Adam, Rabbana zalamna, kemudian bersedekah kepada fakir miskin dan menyantuni anak yatim. Kemudian juga besok itu disunahkan memperluas nafkah keluarga. Misalnya nukarkan bini amas kah segram atau anak takih nggih, atau pas apa pokoknya besok disunatkan memberi nafkah keluarga lebih banyak. Nggih, mudah-mudahan Allah berkahi, amin. Salawat dan salam Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kita haturkan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, para sahabat. Mudah-mudahan kita bersama mereka nanti di akhirat dan mudah-mudahan kita husnul khatimah seperti mereka, amin ya rabbal alamin. Lanjutkan kajian fikih tentang ahkamul jabirah, hukum ada perban atau apa nih, handiplas atau sesuatu yang mencegah banyu sampai ke kulit. Hukmuha illam yakhsha ad-darara min naz'iha fayajibu alaihi naz'uha illa fala. Jika dia khawatir mudarat ketika mencabut perban itu atau handiplas itu, jika tidak khawatir mudarat maka wajib dilepas ketika berwudu atau ketika mandi, wajib. Bila itu kada mudarat, kada berbahaya ketika dibuka. Tapi menjadi dokter kada boleh dibuka. Nah, jangan dibuka-buka. Kada boleh, berarti kita berwudunya sesuai dengan fikih. Jadi kalau ada perban
atau handiplas di anggota wudu. Anggota wudu itu kan muha, tangan, kepala lawan batis. Nang wajibnya nih. Nah pas ada perban di muha atau di tangan atau di kepala atau di batis, kayak apa wudunya? Maka jersidin pertama adalah berwudu yang anggota nang sehat diwudui. Nang kada beperban. Misalnya di muha ada perban, maka bagian nang kada ada perban tu dibasuh lawan banyu. Bagi mit. Nah, dibasuh lawan banyu berwudu. Setelah itu, misalnya ada perbannya di wajah, setelah berwudu, nang basah, nang sehatnya diudui, kemudian nang kada boleh karena banyu tadi diganti dengan tayamum. Nah, jadi misalnya nih satu, di muka kita nih ada luka, di pipi, di parban. Nah, maka boleh caranya satu, bertayamum dahulu supaya nyaman. Amun banyu berdahulu dilap pulang salang malap mahanduki. Nah, jadi amun di wajah perban tayamum dulu, ambil debu tayamum tangan tayamum, sudah tuntung tayamum, hanyar baru membasuh muha, nang sehatnya dibasuh. Nah, nang sehatnya dibasuh, amun perbannya kawa dilapai itu disapu perbannya tadi, nah luarnya tuh disapu. Tapi mun kada boleh sama sekali, jangan. Nah, lalu tadi mengganti perban luka nang di bawah perban tadi, ia penggantinya adalah tayamum. Nah, jadi setelah itu basuh tangan seperti biasa sampai batis. Kalau di lain kada ada luka, di muha aja luka. Nah, atau misalnya lagi di batis luka tajejak, tajejak kalembuai, luka batis di perban, dijahit. Nah, maka muha seperti biasa, tangan seperti biasa berwudu. Pas bagian batis dulu dibasuh nang sehatnya kedua belahnya. Nah, atau tayamum dahulu sebelum basuh batis. Karena perbannya berada di batis, berarti sebelum membasuh batis tayamum. Imbah tayamum hanyar menyambung membasuh batis yang sehat. Yang berperban tadi jangan dibasuh karena kan boleh. Nah, atau dilapai saja, disapu saja. Nah, itu. Jadi mazhab Syafi'i seperti itu caranya. Karena ada mazhab lain yang lebih mudah, tapi ini mazhab Syafi'i dulu. Mazhab Syafi'i. Jadi misal lagi, jadi bila luka itu dua di anggota wudu, misalnya di wajah luka, di batis luka, dan pakai perban, maka ketika mau membasuh muha, tayamum, hanya membasuh muha. Habis itu kaina membasuh batis atau tayamum dulu, tayamum hanya membasuh batis. Berarti kalau dua luka di anggota wudu, maka dua kali tayamum. Nah, kira-kira paham kan? Paham kira-kira. Ini secara fikih mazhab Syafi'i dulu. Nah, jadi nang ngalih itu kalau luka banyak benar. Ayo, di muha luka, di tangan luka, di kepala luka, di batis luka, orangnya upnama pulang. Nah, kayak apa ini? Kau banyakkan tayamum, mbah basuh muha tayamum, atau sebelum basuh muha tayamum. Membasuh tangan, imbah itu tayamum. Menyapu kepala, tayamum pulang. Basuh batis, imbahnya tayamum pulang. Berarti 4 kali tayamum.
Nah, makanya kalau sudah terlalu banyak seperti itu, maka ulama membolehkan pindah mazhab. Mazhabnya adalah mazhab Abu Hanifah, mazhab Hanafi. Jadi kalau mazhab Hanafi mudah, bila ada perban di mana di muha, perbannya tuh aja disapu on banyu sedikit. Nah, sudah asal basah aja, sudah cukup. Kayaknya tangan pulang bagian perbannya disapu, dilapai aja nah, dianuk itu nah, jangan dibasuh, bagian luarnya saja. Nah sudah, sampai tuntung kada lagi tayamum, cuma dilapai, disapu bagian perban, pengganti menyapu nang di bawah nang luka tadi. Nah itu mazhab Abu Hanifah. Kenapa? Kalau memang merepotkan, nang tadi itu nah. Apalagi pakai gip. Nah di sini alih banat. Nah tapi mun masih kawa kita bermazhab Syafi'i, tetap aja misalnya luka sebutingannya, luka di sini aja tadi nah, maka sedikit juga lukanya, cuma dijahit. Nah maka kalau kita tidak dalam kondisi darurat atau masih kawa kayak tadi ya, jadi ketika basuh muha, hendak basuh muha sebaiknya tayamum dulu. Tayamum, habis tayamum hanya basuh muha bagian nang sehat, nang ada perban. Nah, habis itu sudah tangan kada ada luka, biasa aja lagi. Nah, itu kalau cuma kayak itu mungkawa kita masih. Nah, tapi kalau nang kayak orang kecelakaan tuh bisa kada kawa lagi itu. Nah, itu jadi maka ulama menyarankan kalau memang sudah merepotkan boleh pindah mazhab. Mazhabnya adalah mazhab Imam Abu Hanifah. Kenapa? Karena kita dalam kondisi darurat atau ada maslahat yang penting. Itulah yang talfik, kada mentalfik itu. Karena talfik itu nggak mencari yang mudah-mudah. Mentalfik itu artinya mencampur yang mudah-mudah. Hawa nafsu itu, orang mentalfik itu kan hawa nafsu. Wudunya Syafi'i, nyaman dia basuh kepala, menyapu kepala sedikit aja. Imbah itu batalnya pulang mengambil pulang yang nyaman, mengambil mazhab Imam Malik misalnya, atau supaya begetuk bini kada batal. Nah nyaman-nyamannya aja diambilinya, diramunya, dicampurnya jadi satu. Nah itu nang ngarannya talfik nang haram. Nang kada boleh mencampur aduk demi hawa nafsu. Nah itu. Jadi itu tadi mapa parban. Jadi selama kita bisa masih pakai mazhab kita Syafi'i aja dulu. Amun luka sedikit aja tadi. Nih. Pahamkah? Ada pertanyaan? Tapi mun kawahan di plasnya lepas saya. Bila hendak berwudu lepas. Karena ganti pulang habis berwudu. Kan ada yang biasanya kita luka di batis. Luka di batis tuh kada kawa maandak jari amun kada bahan di plas bisa biasanya lukanya terbuka cuma bila pas salat bila kada dihandiplasi ya sakit. Nah muka itu kawa aja kita berarti bila hendak berwudu lepas, bila habis berwudu pasang pulang. Cuma nang ini nang kada kawa dilepas, ini nang tadi itu caranya. Nggih, ada pertanyaan? Ada. Terus. Kalau mandi, Bang. Nah, kalau mandi sama kalau mandi misalnya perbannya di mana sebuting misalnya di kepala, di manakah? Itu kan jadi masalah. Sekali aja tayamumnya. Kenapa jadi sekali tayamum kalau mandi wajib? Walaupun banyak lukanya, misalnya di tangan luka, di muha luka, karena mandi wajib itu tidak ada berurutan, harus muha berdahulu, kada ada tertib. Nah makanya kalau mandi banyak perban atau satu aja perbannya, itu tinggal mandi dahulu atau tayamum dahulu, habis itu hanya mandi, nang sehatnya mandi basahi.
nang bagian nang perban tadi kada usah dibasahi. Sekali aja tayamumnya kalau mandi. Tapi kalau wudu tadi, mazhab Syafi'i bila lukanya banyak di anggota tayamum, seitu juga tayamumnya. Di anggota wudu, seitu juga tayamumnya. Nah. Paham? Udah paham. Kalau paham ulangin di YouTube. Nah, terus hukum salat orang yang ada perban, apakah diqadha atau kada? Nah, apabila perbannya itu di anggota tayamum, yaitu wajah atau dua tangan, maka wajib diqadha. Karena kenapa? Karena bertayamum pun kada sempurna, sebab nang lukanya adalah di muka dan tangan. Jadi wudu kada kawa menembus, tayamum pun kada kawa. Nah, maka ujar ulama diqadha. Amun satu matanya lukanya, coba mun lukanya berbulan, bertahun-tahun. Nah, lalu kita kena ada keringanan. Keringanannya apa? Boleh aja. Pendapat Imam Muzani di bawah. Cuma secara hukum kayak itu dulu. Jadi hukum tuh kita ujar guru, hukum itu ada yang bisa secara umum dipakai atau bisa juga orang tertentu. Nah, misalnya orang tertentu ini bisa seorang ulama itu memberikan resep nang pas agan sidin. Ada kayak itu nah. Jadi secara hukum dalam mazhab Syafi'i bila perbannya itu berada di anggota tayamum, yaitu muha atau tangan, maka tetap diqadha bila sembuh. Adapun apabila tidak di anggota tayamum, maka dilihat apabila perbannya itu sekedar luka, maka wajib baginya membasuh yang sehat dan bertayamum sebab perban itu. Kemudian perban itu disapu lawan dabu tadi. Kemudian juga di mazhab Syafi'i ma'andak perbannya tuh harus waktu berwudu. Imbah berwudu hanya diandak. Bila kada berwudu, ma'andak perban tetap diqadha. Ini menurut pendapat yang kuat nih. Tapi jar ulama nang lain mun kayak itu kayak apa? Mun orang masuk UGD. Orang kecelakaan sholat lah berwudu dulu pian, hanya dipasang perban. Ada mungkin. Nah, maka kesimpulan akhir nang mengambillah Imam Nawawi pendapat Muzani bahwa orang yang ada perban tidak perlu lagi mengulang sholatnya karena itu merepotkan, apalagi kalau lawas tadi. Nah, jadi kayak jadinya jadi kesimpulannya, selama tadi ketika mau sholat tetap berwudu, nang sehatnya dipakai wudu, nang sehatnya dibasuh lawan banyu, nang perban tadi ditambahi tayamum, tayamum. Nah, karena bila sudah seperti itu kada perlu lagi diqadha walaupun lukanya itu di anggota tayamum. Nah, ini lebih mudah. Nah, jadi itu aja intinya. Jadi kesimpulannya bila kita ada perban di muha berarti dua. Berwudu dahulu nang sehatnya, pengganti perban tadi tambahi tayamum. Nah, karena amun luka pulang di tangan, membasuh tangan dahulu atau bertayamum dahulu, hanya basuh tangan 2 kali tayamum. Nah, bila luka pulang di kepala
ketika ngomong kepala nih banyak aja kepala kecuali sebagian di parban. Amun sebagian di parban maka berarti tayamum. Nah, itu tadi mazhab Syafi'i. Tapi mun hendak lebih mudah mengambil mazhab Abu Hanifah kada usah tayamum, tapi bagian parban tuh hanya dilapai, dibasahi lawan banyu sedikit. Nah, udah selesai. Kayaknya tangan luka pula ada. Nah, basuh sedikit, lapai. Udah kada perlu tayamum. Nah, kira-kira seperti itu. Ada pertanyaan? Puasaan ini kita bertakon kayaknya. Nggih, demikian mudah-mudahan manfaat. Mudah-mudahan kita bisa memuliakan hari Asyura besok hari, karena hari itu banyak kejadian yang luar biasa. Nabi Adam diterima taubat hari Asyura, Nabi Yunus keluar dari ikan dari hari Asyura, Nabi Musa diselamatkan Allah dari kejaran Fir'aun hari Asyura. Kemudian kapal Nabi Nuh terdampar di Bukit Judi juga pada hari Asyura. Jadi banyak kelebihan. Pas esok dia Jumat pulang. Nah, demikian, mohon maaf segala khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا منكم تقبل يا كريم.